nakigekogera ekero gosoma ase egetabu kia Aginesi eyemo egoteba ng'a makweri takoera onyembera chire na maiga bitundu nande ekero gosoma ekende emebere ya mwanya banta amatukae yabeire bobe abante bagukwa bwakira kurende mambi baboka igo nakiyeka wakero gosoma omogusi Aginesi 3:3 egoteba iga mubere nundwari nyinge okong'anga okong'ire igo buna tora igo ibigo ikanda bisoma maiguchie byebuku nekende ekikare goteba iga makweri buna tuikira muigweta abande ngosangire bari ngumbwa bande buna tuarure kurusita ari nyari bari gocha makweri eichuire nakigeko nande kero gosoma omogusi Aginesi 6:6 egoteba ng'a makweri akauya bukiaro otari etinye maikongo akaura bukeng'omba atanchiti igo buna tuikaranse abana banyasa noe n'omogusi bweka nere nabamanyete ng'a makweri aya n'amaroro bantu baminto bararire nakigeko nonye nkerimo okorasoma ng'a makweri akoira minto omokwomo okagemba akora kieke baichura ngai moko genda ikaranse anja moira ni mukanyike ebon ande nakinkora atebya abantu iga onye koganetie no no muturite arumwao arazi ko muntu nyumba 10 mama sikania iga abana banyasa inkina kiramba tie asetwa ikira matuka ebinto byabeire bobe byangire gosumai nakigekogera nonyera matuka abangina mura abana baina abana ekero kubateba ing'antomire kende akogoteba ibinto byakorere kieke byauramire nkenye emotokorete kieke tomenyete bintu bikaribuya ande tayo bintu bigakare kerashe ebintu bikorete kieke ebiumiete iga abana banyasa nakigeko yakero gosoma ase egetabu kia Ayubu 14 kebunge kemego tebanga mwanya bantonde bwensi oyibona na muntu gumani amatukae nigakorete kieke nigara amenge nanda ichina kere kieke nemechando neyemo yemechando eyitobuate negento gekorukung'anaki amakweri wamanya goteba asa Ayubu 15 inkeringa amatukaye nechimbebe chiae naye wakorere kieke kwabichikire igekero lituko lyabo lyayikire musyaro minto nasiboto minto hekero lituko lyabo lyayikire onye gokogenda uikwire chimyoro igoro nande tugutindeke bari turatoke tokorete kieke tore moyo igo kwira chimyoro igoro koro kungokorete kieke inkororo nande kero kwamanyire ingo kwira chimyoro igoro nkoro nande mbwango monokorororo egentege sinini ogokora kegotoka Yohana 3:16 agoteba na kinyasaye akorete kieke wikaga kora kieke erindo ndebwenso yo mwegenire tasira korenda nyorungimo bwaki bwakareka igobogima bwakare na kare minto nuwo gotuka imya Yesu nekero kwa muitabiro yo Yesu nigaga kwaribaga yokuruku umwana bweruoti ingano nekera makweri akira asenka tarigo konyegeria egekogera kwaga kirubugima bwawo asege tarikie myaka gekorokunga Yesu Kristo haleluya lakini bono mwanya abantu bense ekero bakuigwa Yesu egenta abantu bane konyoro mosacho monene akotenga basta sinakuru mukungura kerekieke na abana na inchema egakorete kieke mosiboto minto tamakuru abo asokorete kieke haso ikaransete lakini ekero na primie egento gechande tabantu bangire kumuita ba Yesu negento yokorokunga obukangiki kero gosoma ase gitabu gya Ezekiel 18 kebungo kia 3 egotebanga ninkinge nchomora baruyo
okunya kuirane lugukwano ase nyumba y'Abaisiraeli abaishe bari amasabibwa marere nanda amaroro bona amaino y'abana babo narabwatekerekie obukangiti nakigiye kogera amatuka asenye nchobukangiti nakigiye kogera abantu abange kisokolo cyeita abande mbaringe bakristo nakigiye kogera abantu bande tutahita kumwanjoro lyo Yesu egento geto cyandete ninki obukangiti nakigiye kogera konyoranga cyusi binyago koretera ro Samuel maambia koretera Peter maambia ndo koretera John tari kindi gicyandete umwana ubu ninki bangina mora inyoro musacho uri okugundi kirabuka mutigireka kakiyanga bono tianda aburi na mwezi mora abamunyomire musacho okonyomete nero wapuranire osumu nyagitari naro watai agaita uchi mundu taribo ubokangi tubokanyaro gachokoshi bote biyamuri lakini abana bana sa for example kala koranga onyo kore moyo ya kore moyo kora iga Bwana Yesu asifiwe igege ntugia tonyarira matuka ya ninki nobo kangiti nakiye kogera basacha rero kubatangashira iga to itamu murogo kera koletere cyose binyo mose ore tatini omose epime buya ngaiwa kolete kiye ngaikwa werete omonto naro watigete akanda akawakera maiga bono bokangiti bunyareta abana babo bonsipi lakini ni nchori ya nyonye kurukunga Yesu haleluya kera kwalire Yesu ebintu ebikokora kiye ebigo sumai ebintu byababuya none kera konyoro mukamu murati neine hagotebingina byarangonyomira bunanyomira tari kende kemonyarete minto ninki tubukangiti bakungu mbaya amote nanyo kobyara bamandu kwa mwaresanga mukungu wemanyete onyomira igokende ngeyo koraki nainu tiakunya ko mukichimyuri guru chimuka ngo chimuwa mu murubu ko batyo kenyama kanye kamwao nkyugo chieroro robon kunya kuburi umwana nga kinyokabi abegeta moko maye nkinyoko bakora kie kibarire mata nkyunya ko mukirichimyoro uchigo ko chiororo mukamu murara go chirekere kie amaisho nganya koruoro chikora cha minto ngana mutwo bitna kimwaka nikayo nganya koruoro nandi tyako bachikora chi ngegaru abekorera korte ki tubo kaki tunya kunyara mon abekorera onye kwabeire korera tyanyo gusumbera nabakaba mura ikonara na muri bube nande ngo kurama bari kanyorore bakubatise temba kerieta nae kogo ikoro ko badanga nyoro saka gukwana bube nae wadanga mane nyoro sambu bakora ki lakini ngoko tebe ningu yes inchese ituntu abage tutatembura asengi nchomo chiyoyo tibite korigeri gwarara onye mogakabu mutitara akora ki tarayura kakwirana oyo tangana komara nobo mugasubunuru muru yako babori nk'abantu moche muike kwano le bituma embora yako rekie yatu igonke minute abo ngobwato mojana yes igonganya kuru ali asobwatirita abo asobokangi tiboga asene go konyaharira musyaro minto na siboto minto kaliye nyonye kurukunga naki Yesu wana wa muri biashara usishikilie mambo mengine kama unataka kunawili kwenye biashara zako mtumainie Yesu asubuhi unapoamka kuelekea sokoni muombe ya kwamba Mungu jambo ambalo ningependa kukuomba nipe wateja nifungulie biashara hakika nataka nikutangazie atafungua biashara na utaendelea bali wabwata mangana anda baje ngomokora ngomukungu lero asakali gwitanga hivi ngani ruminati waso ile washindwa katika jina la Yesu egeko gerai umemtumainia nani Mungu na hivi ntobikora bya watira Yesu matukaya toi kire bintombiri buya kwenye Yesu takora tikie teyo
kano konyora abantu bari bubi bantu mbara mwami nyokani bugi kamara gola abandi mbara mwa kuchindwe ma nonye wa kuchindwe kalira Yesu haleluya chindwe chi Yesu na tati kon tikora kiye kiye nona abantu mbara tanda batebya akero nali nega ali musacho ndo chugo chokisi ba na igunduki na te ye mukonda kitanga amaene konya abantu mbaronya sasa nyine kina abantu bakurunga bakungu nabakonyora ali mereti sigari 24/7 paka kae kero nyasago jakwira rijeli kuruo igo bantu umani yasa tiaba sisi mogendra kole mererigo atio kabubi ono namanya kwiburiga onye sigara yatio kiru kago msangana nyama kako beke bintombiro bakari kubeka ekube osomo muyo gutyo kane echo kosabana ba yes igo nona abana ba minto abo musacho yo mukuru kwikwinchora ira agatebanga ama arwandikire tindi nekinda kore mambe gochese mechi duseria yando mutwe ni nkubo kenyo ni ntangani inganonye nabo abo marwarikire Yesu nabaganeti asuburu tubakana nabara emesekete boita amarwa ta boita esigara te boita ninchwa se Yesu onyorugo bwakana kar haleluya nonye mbara bya baba monyoncha tere ngairusi bani nkigutuma nilia bamura bakegogi bakorora powaji watebanere bwantete bisiba inga nonye nabo imbaga nelia sugutulika waki wakana akunguba yaba gutumania basa ari bubi akora basa musa tabu monteki nyora nkoro yakabuka no muntu taranyu chaye machani yuma mangana ago ataraika setata kago ikaiburu abantu bago chaka kwe murunga ni gutyasa abo bura kaba kwe murunga tinta kana chi kwe murunga aki takabo gokwe akini ni mutarakwa mwaka boy abere ozo namba yaba bajande wali eti chibese chienyu bona tigato basabere ni mama tukataraika bachinyora asili kwa Yesu wairani nando nyetugu ati chuko irani bintu baliko uita batebinga bana ba mintu foto mapu mwana taraiguru akimo wancha moto ama tuko tokale kie na ino muntu kaguja kachire kubuyo gakora kie ayo kwebisha motegerere babi bire gote abaiga anyo muntu mwamu yechibese wangiri kuirani emu wikabuwa emwate na ichiko mwamu atebinga ngambeli kwali gete tusiguri erabye kororiyo amanye Itukota gocha nakira itukota gocha nakiri jokora ke akini ngetukine tuate abankirina obwate roro lyo Yesu obo kangi timba okora ke boita oye nyonyo ekorokunga naki Yesu akiya ko ngandi takotebya abantu abangi Moga no yoro tindi kuba kwa yote abandons. Bosacha na mukae bakaiwana na baswanyo mbansambi. Ubwa koirera orarasa wakara ki. Askwai. Kakia ya momo kungo ya kana karangina ga koira ni mbrega twa. Akairerwa. Kaga swabu wa ensambi na nusu. Kanyara banti bakarte ki. Ande ko nyaranya za basenu mwano ya momoishi. Ure magongo. Bokungo gaikora gachutura osachuria agakira kiri kamanya kwegondro cia kama kuburi ngo gutura bona chise bokunga ati matenga pep suita tininja kama tabinga ya yuko anjani kara weka kar na tigo cheka ko kara kie isambi oswamochi isambi obwa toirera ara suwa kora de kie bokungo ria kama teria ya mama na chikora kama tenga genda ya mabene nyokoyo bogo kimana dokwa
okungoli agake sabu bwango ezimanki alenge chiko agasukia magaho orege tugi akamatebyo mwanchi mugimona abamenyire bobe wabera kobe tole tesuguri tolo kalangere nyama asa chambara babi abu ati suguri ko yekenya abachoire musulito okarakie to wetan obe kachia report nari abana batakarakie yango te abana babu okocha we kamera bali chiarire kirimo bakorane bono no beka nonye 60 wako denga dadi komo mbakengoli kwa sababu yes bakungu hapo chande amana Yesu na bakwanya tamale mereti kwa sababu magana mara mereti muhatole mereti bobo pasa tawande bara tumwa magora butio lakini amabarde kie amotole mereti mo dangi kiane kebengere kie kiane bono na yeta kono chora mara mereti ya Yesu na tayari konya litolete abana bayentu mwala atwakereze mbiyamo no twabarusiri wanga baburo tikwako baterasime kango kango tinole buwe bonge bunole gakwako tebona nganzi ngabatere ngakiro tali busuku ngaba sata nentu mwala atwakera mbiyamo no twabarusiri kibusuku tugakoleta twakolibulu twakole mini bakecho ndagerango kwato hikinanda mono kiku wano mukungu ogasukia mago nege tugi akamate ngomwan na arosire bobe bono ko bare ya mogo ikaisato ine rutege simeke amono moisho 12 mukungu akabaranga wa ichabari kanire ko nyobanga tu omukungu agaita bilinganaki free itara kurikirite nyomba hikonga ho agakuranga uwimi ntonkonye amakungu no mwana babula balia okungu no mungai bali era bwentite imaka rutege tugi bosacho gasoka nera agaswa nyomba kwa agasie warongo oyolenge nyomba ngaya oyolenge ichiko nyomba ensega sara ichika bantu bakiru bagatirimbo bakanyora mukungu bagarubikie lakini asenge nchomo sacho alengo muraburu wekenyuro bagaka bakamoteria mangana nabire twakoi kama ato mukungu osonganya kurubikie bagataka kugenda kiro muntu bakagenda bonsi bagakora kie bone gaikira ngari chari bone ida gaswanyo hata itagoswa hawe kagesielo murangu kama tabinga knock and wait akweboya ichari ndinyo ba ngoswanyo babona mukungu nera agakira kuchia bansa nke go mukungu akama kubuli ngo gotura abone kize osacha akamate ngomwanchi noli nyoka akamate binga yaya ngakiugo chika koko karakie saa 2 asiyako nyoro karakie igo mwanchione kakia sebua kuirira rarororo yumantara soka ishika bungo korera mutanya kokore ichali ikamwebereria ikabererio okuwa asika mboka bogakia bono lichali likanyoranga abantu abana abangai nakiye kwa Biblia ko tebanga basacha mura menyana mokao no bongai manyana mokao na kereke no bongai yakonya konyuga nyuga mokaga saban ituke limongo kobwate na bare baba kwa sese baba bokonyora kakyange chinkundi obuminchu nandi muna saa tienta akagosenyo kanyo mukungu wato muberomo nene okonyuga nyuga kuire shuru yu akensenga po ako ikaranzire kubaibu wano kubuza no daga ke muntu bikorunsa sabo kwabera sabama abiranga ke muntu wakoreke kwa mwili kenya wekonyo ako wa kalimo okuranga uwi okorire aba saa tamanyana bakungu baina asekereke
n'abantu abandi mwasoire kanisa yakubika ebigakora abandi embarura Yesu abantu abo kyaite ngambaro nki Yesu utawakutambigungi abantu abagwachaire nga barabu abamba maiti nchi ko abana n'omukungu ongaine osoka okuirana anyori bisiriki amabere yasike na Yesu akote binganzi tinkarutiki tinkomani tumusibi Yesu Kristo bila nembelera amina eke mwasa kili sentero kiae ya malika saba se. Get the point. Take a step forward.